tus nab luaj nkaus ntiv tes, nab luaj luaj li, nab luaj luaj li kuv tas. Tais nuav yog txiv tsaum qab na, tab sis mas peb tseem sib tham os, rau qhov ib co tsis agree. Tsis tau hnov txiv tsaum qab li, puas yog, puas muaj ib co hu ua txiv tsaum qab no mas? Leej twg paub yog txiv dab tsi es lus Hmoob hu li cas nws kha na, ok. Cov neeg hu Meskas ces hu cherry. Cov neeg hu Meskas ces hu cherry na, ho no lus Hmoob ces hu txiv tsaum qab na saib os. Lub nkaus lub tsaum, lub nkaus qab lub tsaum na, tab txawm hu txiv tsaum qab na. Tab sis mas yog leej twg paub tias hu li cas nws kha peb, tab sis mas Meskas hu cherry na. Tsis tau hnov dlua txiv tsaum qab, yog qhov hnov thawj zag. Leej twg paub, leej twg paub tias hu txiv tsaum qab yom? Peb hnov koj ib leeg has xwb. Kuv tsis paub hais tias yog kuv cas hu, kuv hnov ib co thaum ub paub tias txiv tsaum qab kuv tau pum tab sis mas kuv xav tias yeej yog lub no li os. Rau qhov zoo nkaus lub tsaum qab ne. Es lub no na lus Hmoob hu li cas? Tab npaj li. Tab npaj li. Tab npaj li. Lub txiv tsaum sab lub no na. Txiv dab tsi no? Txiv pos. Txiv pos nphuab, ua cas hu txiv pos nphuab? Txiv pos nphuab mas. Nphuab qhov twg tuaj lawm? Nphuab yog dab tsi? Lub no ho cas hu txiv tsaum pos nphuab na? Rau qhov nws muaj pos, pos nyob twg na? Cov no me me cov plaub, cov nws cov noob nyob sab nraud tuaj tuaj pos, nws hu plaub no xav. Cov nplooj na, cov nplooj tuaj pos na. Tab sis mas cov pos tsis chob tes nphuab, txiv pos nphuab no thiab txiv pos, thiab txiv kws yog pos tab sis mas tsis chob tes pos nphuab. Tab mas lub no hu tab npaj li xwb. Tab npaj li. Rau qhov koj saib mas puab nyob tim npua teb, puab mus hle hle tom teb, puab mus yuav yuav los puab yeej tas strawberry no xwb. Puab tsis muaj lus Hmoob los puab mus noj strawberry no xwb, strawberry. Tab npaj li na. Tab npaj li. Tab npaj li os. Puab Thaib teb kws puab cog cog los puab yeej tas puab mus cog strawberry xwb, puab tsis has txiv dab tsi. No, peb Meskas peb hu strawberry. Ces Hmoob Nplog, peb cov Hmoob Nplog, peb cov kwv tij Hmoob Nplog, kwv tij Hmoob Thaib lawv hu cas no? Strawberry. Strawberry no los? Puab tsis siv tus TR as a straw, puab cia siv tus T as straw. Strawberry. Berry no yog B, ces puab tus Y, tus R ces puab tsis muab R, puab R no yog puab tus L xwb. Strawberry. Strawberry. Los saib yog tej puab has mej rau kuv hnov los. Tim koj qhov ncauj los tim kuv qhov ntsej. Koj tsis mej los kuv qhov ntsej hnov tsis zoo. Puab no puab tas, ua, peb tsis has li koj, koj tsis hnov zoo. Yog vim li cas qab xav muaj ib lub xwb? Koj niag muaj ob lub ib yus. Zaj story mej puas hnov, mej puas hnov kuv hais zaj lus ntsuag mas? Laj has tas yog li cas qab muaj lub tsov noog laj has. Ib nyuag, yog cav me nyuam yaus txhob noog na. Yog rau cov laug xwb na. Ceeb toom. No yog adult content. Tab mas Hmoob tes nyab tsis ua cas. Zaj lus ntsuag tes hais li no, thaum ub tes Hmoob cov txiv neej na, tes tus yob ntev heev lawm os. Tus yob ntev heev lawm tes mus tham hluas nkauj tes mus nyob tom tag tsev tes yob mus tham huv lawm. Tes yob mus tham yob huv lawm tes yug nyob tom no lawm tes kuj tsis sib kis li na, hluas nkauj tsis sib kis li na. Tes hluas nkauj txhad li mus hais rau Yawm Saub tas, Yawm Saub, yuav ua cas? Txiv neej tus yob ntev dlhau lawm, peb tsis yeej tsis sib kis nkaum puas twg los, los hais muaj qhov rooj kawg tas los khaub luaj ntiv tes los nkag tau lug lawm, lug ua li no yuav ua cas? Yob txhad li hu Hmoob tus txiv neej Npoog, yob hu tus txiv neej Npoog tes yob txawm hais lus hab los. Yawm Saub, yog tib neeg tsis txawj hais lus no yom. Ces mus hais Yawm Saub, yob los tes mus hais Yawm Saub, tes Yawm Saub tas, mus hais rau Yawm Saub tas yuav ua cas, Yawm Saub tas ok, hu tuab neeg tuaj rau, hu tus cov txiv neej tuaj, hu tus txiv neej Moos. Ces mus tus txiv neej Moos txug tes Yawm Saub tas, koj tus yob ntev dlhau, koj tsis txawj saib xyuas koj tus yob, koj tus txhob pob dlhau lawm, koj Yuav tau muab txu kom paiv zog. Ces yog li Yawm Saub yuav txu ntev li cas nyob ntawm koj xwb, tuav seb koj xav kom yuav li cas ces yuav no. Ces Hmoob tuav nkaus li no. Ces Hmoob xav tias Yawm Saub yuav txav saum no lawm, Hmoob tuav nkaus li Yawm Saub twb txav. Yog paiv hwm, paiv hwm ces, kuv tias koj txav no ces koj txav no na, paiv hwm ne yuav cas. Ces Yawm Saub tab tom dab tsi no, Yawm Saub tab tom sam qab, tab tom sam qab ces Yawm Saub thiaj tias, o, yog li ko cas, Yawm Saub ces cia los ces huv tshu los tau qab ob lub tsom na, tshu los tau ib lub tsom, muab qhov no txuas rau txuas kag. Ces qab muaj ib lub lawm xwb. Ces qab ib lub tsom xwb. Ces ib lub tsom nyob rau ntawm, ib lub tsom muab dlhau rau Hmoob, Hmoob tug neeg, tug neeg na, tus yob lawm xwb. Txiv neej txawm muaj lub taub hau, nej tau lub yob lawm, Yog nws ntsuag kuv no xav li thaum li tias, that's why qab ho muaj, that's the story, los ho qab ho muaj ib lub tsom lawm xwb. Rau qhov tas yog muaj ib lub tsom, muaj ib lub tsom, muaj ib lub tsom yob, ib lub tsom yob, ib lub tsom uas yob lub taub hau. Sab qhov no txhob fav, txhob tshem peb, kuv has lus ntsoov kev ua si xwb. Has lus ntsuag xwb os. Ib leej twg tshem tau lus ntsuag txhob tshem peb. Leej twg tsis paub los ho paub, paub tas vim cas qab ho muaj ib lub. Ok. Yog li mas tuab neeg txiv neej nplaj teb no tau hlub qab lawm. Tim tuab txiv neej nplaj teb no qab txog muaj ib lub tsaus xwb. Txaus. Puab tau ib nyuag qhov inch ntxiv.